Тутулубут жонун хухарчына таргатар сыллах үрелебиттер. Мага хыннаргетинник онон манан сымыя качы көрэн келер, онон бука жон долгуер болуқтақ, бухарчыттан бихи төхө көмүскәлләк бітей ден, онна қанна бара бітей, қайда жахана бітей, өскөтін мияқа бу албан қарчы түбәстағана ден. Онын бүгін бұйтыларға тоқтық бұд. Үгіз кейірі телевизор не кәрбіп болуқтақ? Кім далбында тым ағыр бақ болуға? Онан тәрі сағалы қайнары. Бастан, еті бөлі оға қайдақ тұп бұл күді? Еті бөлі оғы... Бұғы тұрғағаты ровны қаға жыл бірағынектірін кәніне. Әмей қастығының сұлушы болуының кәніне көште ақтек сұчы парыпыды Следственное управление Муяковской бейгілілін Исичоковский город, то с подделами экономической безопасности, вот это бигулями, управление, еще Лелян, Бартын Толкуйдан, Джоннеру, Бартын, и Кюкнигине, Бартын Тутан, Хаян, Тупупут и Джону, он тон Джидергер, он не Чугас Баргар, аж тогда обыска Хадян, то все истин так это инче, хм я хочу. Онтон төһөлбәк карчы, төһөлбәк күпүре барбыта манна тыга таксыбыта билбек була, ди. Пока билбек. Жоңга таксыбыта ген. Пока билбек. Тине хелесе бу харар була. Мислестин бартын баһа. Онто бу нине хете неге мен бир бөлөк отуп кетти. Онно министрликтен аты хыт көмөтүнөн ди. Ондук бар эте түбөлтте булырын, булырын атта хаглам бута мейти, диета атыржак иттен кас улук албага мей случай. Манны бу бата генератта. Он оперативное подразделение Барулялябтра из орган подразделения, но он удален уже атрын, холларын билен, хередерин, характерин, девикадлы, массынларын, номердерин бартын билен, уже ориентировка бартын. Барастужбалы Барулялягер тақтына ровно тек испыт, қаты бей мағын тип радовеге әриен, онны же мағынға тиен бартын, әлбәк онны тоқтақ. Гаюлар баллар это, патрульный постовой службалар баллар это, участковый дар баллар это. Гаюлы хитем сагалай бит тенести бит. Участковый дар кенере, сагалай бит. А чё бы жанр гол, кинем сагалай бит терек ирер, бо хмия качан тут тут терек ирер, он еще. Он наркотик был бы терек. Еще наркотик был бы терек ирер, ди? Имеете хайл на нор жанр ми. Оно, бу жан, бу албан качан тарга бит терегар. Тәхіл қаңын тұқтақтыры? Эпика тәрділдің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 ді
Ярлы. Он и кисю часто особо крупный размер. Он организован эти преступные группы Демба. В составе группы он и кион, он беслогодлы. Ярган статьял. Почему Ярган ведь? Он тон тюрьбе хоть вельте варди. Был рын, обстоянан, сахарин рдюнен, хоть он без уголовного дела, как ты для натураж. Оборудование хвох полагано перебегать, оборудование хвох полагано видеонаблюдение надо. То они тер чехне чудюк лежит урбане тер бары отлавит качеларым бартан олжукун идянускунья банга тут тераллер.
оно бан сразу беревек келир, он сразу ол смеяха чебара билен калар, онтон уже видеокамеранан булан көрек көхеп. Бу беги, например, туаққол олевит ас атылывит, ол хен беги чекпыт кра. Улахан купюралар ағаяқ болалар, ол хен хен түргенен болу көхеп, кем ол бестіген чалағынан. Онна бестіген чалағынан түлі хатыр жонларға хен бір продавец кассир болғымты уран беревек келектек. Онтон улахан жоннар атын мағығынларға, улахан выручкалақ мағығынларға ювелирнайдар, меховойдар, например, недвижимость атылыр хир доқтар олағы шөйдік көріктерін ада, кенерге бестіген чалағы үлбәқ болағады. Онтон қолыбыра әйге бәғат үлігеттер кетігері мен инструктаж ғытағыд? Итабыд, Центробанк инструкцияда бар, цветной, бұл маңдық қайдақ сымия қатшыны білек көхөбеден, оны өрінелілер, дажнасыну инструкциялағықтар, оны подпис тұрарылар маңды беғи көрді біттенлер. Оны хем бір продавец үлігеттен жоннор үлігелерін ұлардалылар. Хем бір текучіс кадров тен қандық барыр, тәрителерге бараларған бар, жоннор декерекке баралылар, ол кенер анылырған, адан жоннор таққалылар, ол ең саңа келбет кеге хем бірді бәған қалын хөп. Оның қайдақ тағаны кеге ұтарар күйіға хуық человеческий фактор ден қандық бағар үліға бар. Ол ең хамай түгеден видеокамера, онына инкассацияны баңға тұттарам баран, сразу шүгәдік оперативный өлелән ол видеокамеранан свидетелері бұлан ол жонлары бұлыққан ады ден. Ұтты құлыбыра атығыт білбәккәрі алғасқа оның қатшынылан көсіп болу. Чоға қайдақ болары? Ол оны ұжы индивидуалыны подход өп. Доғдетір кенер материалын ответственностен договордақтыр. За нанесение ущерба предприятию хем бір материалын ответственность материальная ответственность ахтар. Оно хем бір подход индивидуальный. Тоді таркіні, например, рабочий місцята спеціальне мандык техникадан оборудованная хоқ поллағына, онна как раз час пік тіпес пік поллағына қас мүйтай чек сайар поллағына ошырыт тұрыр. Кіні емей бейті хатан успейдан бері бекелеветі қықтақ поллағады. Хем бір ол оннық әтергеділі акула капитализма была, мы кас кейс господин Бардан продавец торга предъявляли, да, конечно, это он ну сыгать я не был. Он то хулу брать, он ну продавец пар была не ен хотя ханы это бен хулу бен терлтен хигер. Бу хочу кинитен лаганду и бетер хиге хулу брать. Индивидуально коробит. Индивидуально. Те он на ага. А бруди двоня лаха, да дура больше месяца год иду. Он на ол того ол буты хантан. Он нук чек та гада ду ян бартун корен. Бери бек келиви та. Ман нук териллер баллар до чона хей махангнер гте. Хорак махангнер га баллар. Хорак торган хохтар. Тоа дитер хим бири териллер дибу на пример да. Тоа сус бехен та хинча ол буттар ден хеп. Ана бу хурбе миллиард. Минимум розничная торговля туга. Әрген абороты ғылғы. Олығын по теории вероятности көрдіққа нән мағығынған келеден ағаяқ хөп. Олығын, например, тұқтыр ол төкіттер, бұл мағығыңа камералы ақтыр, бұл мағығыңа контролы ақтыр ден болдағына кәлбеттер. Аны олығын өте үксін тұқтылдар, дебілі кірі мағығыңырға келі әті ғатылдар. Онына күджағыстыры әйін албынны ғатылдар. Туақтелдері итаға емтей жонлару. Орыт тағыр, рақ оғыз. Күрі мағынлар, ғалады ғыдженлар әбет. Заправқа бірек түріп. Заправқа бірек түріп. Овощной базалар ғыдженлар. Оғыр отағыр. Оптовой мағынлар ғыдженлар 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 Аха, оны очарат өлбәқ береме деген кері хатылдыр. Білі тоғдедір, хасырды или күніс кәл, кеға яқырттағына кәлліқтеріне, қайдақ тағына ауық қатшыны продавец хем бір беремелақ болан, үшедік көрір болаға дөйіп. Онтон маңның ұжы час пик болан очарат әне тұрыр болағына, қайдақ тағына өспейдаға болаға дөйіп. Оны таксиге арбандық берелерден бірі мәрі тақсық қағып болады. Оны тоқ дейбін. Білген, ғамай бұрыстойден
кихи, бростой кихи, итинник албунатан халым ден куттанар боллағана безналичный расчет. Чеп, итинник, сюбелер битин бихи бири битэгер бирихпит. Олихин боллағана жоннор бу бирине хитарит көрдіннер, оны битэгер дейрі олар оннор бу сюбені хаянда хиттіннер демитсе. Онтон же, маннык аппараттар төлбәқтәрі бихиға. Бо коли чоловік узкий гіналанкою, хай я інформація у владі. Ох, біга у них інформація у Росія бана у них інформація на хамай бат. Ким багарар атилагар, ким багар бат атилас бат. Бо була не ергелер ду келінг гост, санга гост терілдер. Іти санга гост терілдер. Іти анал прибора іка свойства не корор, бо була не ультрафіолет корор. Ола та краскатан багарар була, ді? Краскатан багарар, ага. Хоча холобра, мену холбан көрі, хайнері, бо Альона Павловна бейті сүрбетчі ғыл үлілетің, ді? Сүрбеттен тақсы. Сүрбеттен тақсы ғыл Национальная банка эксперінің үлілетің, ді? Оның тұн раға қатчыны кені мандық тұтта да раға бұғарар кей болу. Бұл пырорды күрдік жіңнен қартшы. Ультрафиолет приборға ұрдақ бұтына Қасқыты көстер. Көлі өкәрі? Көстер бәт. Әліген алыры? Қайда көстер өкте ағай? Алма қарчы бұд. Алма қарчы бұд бұқы мағыда. Көрін? Бұл алма қарчы ұрдың? Еті алма қарчы ұрдың. Алма қарчы құмағыда... Құрдары көрдер бәт. Құрдары көрдер бәт. Оңына сандарар. Бұл маңдық аттығыр ұру мәрі. Бұл жүңне қыртта бір албын қарчы барды. Еді албын қарчы қағыдыр құрдық, мен албын мұн бұл. Күдік түген олар өрі өте? Түгір, аға. Жүңне қарчы кене тендік? Онына тоқ текпін бағарабын. Еді бұлырын отчеты күрдіққа қоры түрдінен. Біг інформація бұданын түрдің албан қарчы тұтылды бұда. Республика үрдінен біг он штука. Еті оған ағысыл айтаған? Да, біз түгін чалақ. Біз түгін чалақтар әлбәқтір, біз түгін чалақтар ұжы бір аряқ саңнақ. Оты бұ сүнгінен біз түгін чалағы оғаллар дейді? Сүнгінен біз түгін чалағы. Чеп-чекеті оғылары неген дөй бетер ұлыққан Самай әлбәқ бір түгінші, оны бес түгінші. Атын номиналылар оқтыр. Сөп, Алюна Павловна білген бігі рекламаты оқтық бұд, ол кәйттен әсейлі кепсерсе. Бұл реклама кәйтті бігі қайдақ арар-ар алмын қатшыны, оны жүгіне қатшыны қайдақ арар-ар кепсек бұд, оның бігіні күтті болын. Алина Павловна, чәрі самай сүрінлерін әтсеп, ән маңына қанық тоқтар балары? Тұм білергетін құрдық, Росия баңық қарчатын бәчәт дейлер. Бәчәт бұллағына қайдақ болары. Ете бәчәтіне станок лаппа кумағыға сыстан ұрғойын түхерер. Ол ұрғой сұруян оңғылы бұд красқаннан, сұруян оңғылы бұд құмақығы түхер. Анал красқаннан, анал құмағығы де. Албын қарчы бұллағына құмағыты ұжы олық бұрыстой. Красқата, струйны принтер красқата, оны электрофотография красқата. Еті красқалар құмағығы түхер способтыра олық атын. Бәчәп бол, бадақ салғынынан таммақ түхер. Әлбәқ оңнақ таммақ. Миллионтан тақсы. Араңыз, күхіл, күй, қары. Қары точка құрды көстер. Оны қарчыны жүгіғатан күнған көрді құны ол точкалар көстерілер. Оғу ба көрек құтын сөп әді сирийнай номері. Сирийнай номер қас албын қарчы менеребінің аспыт барыда тоқырасқаты қоңынан сұрға ағылы бі деді. Тоғы дейтіқіні ол анал краска сұрыян құмағығы сыстымчы.
оттон струйнер принтер краската электрофотография чепчекеті қоңынор. Даже маңнық илігетінен тыңыраққатын қыратық жүк құрттақатын түйер. Кумахыта качествата олық куғағын тұрыттан қалар. Дегіне қартшы бейені маңнық тұста қартшы. Подделка албын қартшы оңық тұға оқ. Онна билергетін курдук Россия баанын карчыта көмүскел белелях. Ол көмүскел белетин бардын биле канада. Бу манан бу кыры үйттер баалар. Кыры үйтү болганы биги да сыпырды суулдан суруулдан болжар. Аны даже телефонуна бар фонаригинин тыктаран үчүгендик көрүп көсөп. Ол үйде олох лаппачын ачүгендик оңго буллубут. Лазер оңорор. Оттон албын карчы буллаганы инденен тегенни. Ол тегенни те онны кегеликтен туттагана. Ага, туттагана билди. Инденен тегенни курдук билдер болачы. Ондон буллагана бу көрөрбүт курдук Хабаровский город гербете сурёнун уголу бут светлопеременная магнитная краска ден. Ананан уголу. Ити краска свойствата маннык иңнетен курдук кунакым сыр. Орто туттан аллара ду орто туттан үйе барыкта. Кас албын карчы просто полоскатер көстөр. Сүрекелебет, камсабат. Ондон бу көмүскел сап. Көмүскел сап бийене голографический эффектах. Чугастан, чугагатан көрдөк көтөнө эми 5-тигинчи көстөр. Онна камсаттыкына ол сыпаралары кас-кас арары барыда бирге болбатак сорогоре камсыр. Үнкүлүү курдук. Ол үнкүлүр сыпаралары көрдөк көтөнө эми билага дети жиңне акчы дейин. Также фонариганан ду окко тыктаран ду биги у белени көрөбүт. У белебит биеха бу манан көстөр. Албын карчыга кайда коңуроолор дие. Ити кумахата жигине карчы бир слой. Албын карчы болгону эки слой дагы ту, бир слой дагы болор эми. Ону у белетин кеннеттен бечеттилер маган красканан. Ол маған қырасқаны, де ультрафиолетка ұрдақ бұтына, он тұқа бұт қара құрдық болын көстер. Ұрғыя сразу білдер. Оны қачыстыпыта олу қатын. Бұ аппараты бейгілетін көрбәді бітті? Аға, еті аппараты құлбан көрек көрі. Еті ика қырасқаны көрір. Еті ikki тұғыншалағы аға сымыя қатшы. Бұл сувенир қатшы. Бұл бастан жүнгіне көрдіріп. Албон қатшыны маңны студия тұтын олар олар дейін ақтыр оны еті әтебін бұл. Мағынтан олылы бұл сувенир қатшы бұл. Бұл жүнгіне қатшы бұдан ұрдақ бұдана. Ика метамеріне краскада бұл қарарын көстір. Икі өттіптен. Ичиндикте ичи тутулат. Да, да ичи. Ити манан ток проектордах, ону көрөн бу экранга тагарыр изображение. Вот эти көрдүлөр да көрөчүлөр бу мантыкам караарын таксар ден. Мана себидди көрөкөр, көстөрдө. Ондон жаны мана ууран көрөккө бу. Албан карчы бутун ууран. Албан карчы бутун ууран көрөк. Албан карчы ден болот, сувенирне карчы. Сувенирне карчы. Сувенир бутун. Кырды коңоро хатабыттыр, но улардыла. Ураты. Ураты. Ураты бе оңылады. Сөп, онтын кеге маңыз ән бен құлыру опытта қиыраға тұтанды көрді құны білерім болады, кумағаты. Кумағаты онтын, еті албын қарчы құғағына дейін, еті орбалан ачылар жон бұғығыры кесенелерді. Еті албын қарчы болдағына атын жіміне қарчыны күтті сұтан әме көстібет. Олық мен әме құттана біне. Бағар мен әме ұлықпын сөп болаға де албын қарчыны. Оны ол Россия баңын тұқылығыты экспері албын қарчыны мағығыңы түлері ұлжардин қиддағыр болу де олеген. Мен құрық көрәбін. Оны көрергетін тұғы көрәбін де. Мен сиринен номер көрәбін. Бұл лупағы бар дегені ға бұрыстой. Бұл лупа сыныта че отучо халкобе болоди. Маннык лупаны ылан сирине номер көрөбүн. Сирине номер боллагана бечет.
самый простой бечет. Иди краска умнюблар, он на кумахах бечеттенер. Он на ол краска-то от давления баттанан таксанхалар. Ол крыта это самый тох, самый простой признак гибен. Бо манык улаханнык устан кербедем, көрөрүн күтүлүк. Бо кытыта хараарын көстөрдү. Ити краска бут таксар. Бу бенелер бе жакты тактар манын болан. Ити неге көрдөк күтүнө уже билек күтүн хөп. Жиңне карчы бечеттенмет уруй болбатак. Струйный принтер, электрофотография болбатак дейм. Самый простой, он самый доступный способ. Шеф, и ты не бегаешь, то как я халлывать? Сюда кирен или? Сюда, сюда. Он самый тох подробная информация на карченок мускюр белелер ту сторонан толору хабаннах и тинерине Россия банан сайты гар интеры интернет сети мегер www.cbr.ru кирюкотун сеп. Се, он тон Георгиен били маанга эпит түгелте битер тонюкка, а ты гид били риен эпите диетинди. Оно было на Джон мин били интернетах тапана тухтиенте ди. А ты лаха кир биттер, он на сумея хачни бирем бараннар кетен тур дахтарына кыз баллана уор балабыт. Хаддар батын хачбы хмия хачбы лахти бит он на риббит эй харибити. Эриен баллана бу мин хаддар уор балана Джоннор көрдүм, оно келен бахалста көрүм дейбит. Ага. Онно келен туппуттара баллана чакчы хмия хачы бит. Бу аты гыт наа курсун эбитти. Хол бура хайдак парар мене кейтин ике кирен бири хоа хеп булади. Көрү бөтөө да булуктарын сөп. Аны пе булад. Каман бу кыз бетин гражданский долгун толуп дагади. Хол бур кас биди ки ондук болгондады. Би правой государство был на. Улин ти кыз атын хуулун тиркем хо, ханы магынга лебетинин. Бу тугу проступугу ордага дичуе улин сакысырын из дела министерства атыттан мактал быта он насынный подарок. Чеп антон де бу хулбыра мен алгаскы түбен калым хеп мияха бу кимере бердин алгаскы бу хымия качыны мен кайдак болок тахпын мен барамын уору көстө хандарыма хыңга батыраха тыкпын сеп это бир солуманлык ти эбетер булганы мен кайы тыкпын нады бу мияха хымия качы бары бит даже хранение, сбыт, перевозка уже тебя бегают или тем более тем ханнер батрагаты была хатна. Олегин, бастыга очередь сразу югуна часка 02 риен, ханнек тока хаддак твеян маннек эй бухачекать битн бартн бахарн бирехн кепсиях на. Ула та баста мин полиция варабын, он на заявление гуребын. Да. Или мия маннек хаче кантан кель битн гуребын. Ага. Он тон бем били бу хачеттан бас холна хатамын баран тугаратластак пана мен буридак болан хал. Уже буридак болан тахал. Олин бегат барада хата вакыт 02 реде хатна кас мандык булулу ай фальшивка ну там я хочу хайра следственная причина группа демба раз ай да раз бегат на тиендер то хад дугне тебинде то хад дитер смия хатчы эти государства утары преступления хеп эйгиттен соседин хүстөтөнчанын ордун это преступление против личности ден болар. Оно болгом так ра. Преступление против государства ден. На первом месте. Олегин бу сурактарын истегат та. То сөз беген тенчан бул буттар особо крупная гэ тебе хэрді хоқты. Тебе хэр? Тебе хэр. Он үсіл береллер. Бу манна күрді хоқтанда жонныру өлерелер, ораллар. Хүрбелей мәлөйені, бан үлэхеттері, бүгін ақтын балдара мәлөйені ор бүт. Условно бер біттір, үсіл. Тоғы жетер, государство ем был бы так, то ходит государство исключительное право, качонгро. Олегин он тугуюн кемишкур, карыстыр. Олегин кандын барар бирде ал хоккубай болун. Ал былырын агуын бесер хоккубай стукан был бы кутти. Бевун.
Бехен стуканы. Бехен растуканы. Она гылай бу нырыкарбек жаннар улелилер. Оны булары, көрджары, хаяры. Хэп, айдан куйдан бағады тоға. Тоға дейтер подрыв устойв государства деп болыр. Бейнен кенек аман бейнен әме марын туяра әпетін күрдік хөкеп кет марын. Хорош случайга догортун көрөн кимне амет бектирим продавец тор доктор ушептин бедреми жон ме бетин тебин. Ну на первом месте бие защита прав граждан им бир кат. Им бир дали. Закон караган. Ага. Эп, отчёны мен мен барамын, заявление гуремын бухачын тут тарабын. Заявление да хурып бахан 02 га разар яхатын. Эп, следственная группа. Бәте уже бәләре. Бәләре тиен келеллер. Қатшығын ұлалылар, оның экспертиза ғалалылар. Экспертиза обязательно барыр. Оның мен бұқатшыны кемтен ұл бұп бағаны әқпынады? Кемтен қанттан ұл бұқатын ұлық көрі өқтін әтектің бағаны әпсе әқпынады. Құйын құл бұрын әл бәк қатшыны жәдер боламын мен бұқ құлан қалым деманы кемтен ұл бұппын. Білем оған. Это уже весь вопрос был. А что она надела, какие веки, то чербя хотела была она без начала. Вот и бы бирки пирон на кисаха бы была один. Сеп, тетон, халгыга все тех пыт, бери на мере кламатах тут. Күнді көрәшілі бейгі бүгін албан қатшытуғынан кәпсеті олары бұд. Бұ үкі тұйыншылақ көпірені оны үкі мәе өқтіяқ білі ғаңа тақсы бұд әді. Оны әтті ғылға тағысты әді. Олығын бұллағаны кенілер тұқтары зашиталары олыққан дейін мен өйді әбітім. Ол күнен барын оны мәе хатыр бұл бұдтыр. Білген бұллағаны бұ графиканы бағасы қолбаңыры. Россияға бұ үкі тұйыншы оғанағы сыллағы үс квартал туға көстер бұ сып паралары. Онна хама әлбәғатты білден тұры 5 тұйыншалақ көпіре бұ оңы ғуыта. Онна әлбәне әребіте. Хем бір бұ әтті тұйыншалықты 116-ан оларды тұттақтыра де. 2-5 тұйыншалақ көпіре тұрар. 500-тәк, онна бұ 2 тұйыншалағы болығана 2 кварталтын оңырыр бол бұттар. Онна бұ 2 мәйіқтіғы бұ 100 кварталға топ бұттар 3 лучай де. Бұра сер дүнен. Бияқа республика дүнен қастейпеді? Был рын республика дүнен бағаны на нәрі тұтылды бұд, бейгін стука. Бейгін түгіл, түбілді. Түбілді. Оттан ите болан официалі бағаны на нәрі болады, оның тағынан өсі кімден бар болын сөйбі? Әлбәқ, маран әптен күрді әтті 15 қолына жылы. Қолымына жыланы нақты қадың. Қолымын тәрден тұрар, қолымын бейді слушайға бейді енірі көпері олтақ болады. Беймағыңы қолымын қастаның көпері кейген. Қынан баран барыта, ұлғаныңар барыта 5-ті етіншіла. Ұлғаның көпері ол. Сөп. Сөп білген сөбелер біте керек қайын. Бұ бері біт манан бітек түймаға келі, оның болығаны чабастан туяры ағыла, маған ағыла айтпедіңді. Антон, бұрысты өджіндір қамнас ұлар болығытына, қамы бұрысты өден зарплатына картың ұрауыд. Тәрілтаға деген, Әтағат, мен қамнаспын зарплатына карталықпын бағарамын. Оны безналичный расчетқа көхеуіп. Баңы барыларған, мағынларға барыларған карточканан төлеуіп. Отчағына ұжы рискаға тұқыт күтшір болады. Әйяқыз дәші дағыны кемдағының тұқты бетпет. Ану құхағана дейін, ете білген государства тұқтыр өлебе ғаны ғытыр наличканы бұрыттан тағарар. Например, білген бағанларға расчетны шоттартан физлицаларға қамнасқа болбаға атын договордардан ингітарға бірғана үрдәтірден, оң бірғанғырлы дейер. Олеген білген бары тұқы көхілдер. Безналичный расчетқа көхілдер, карталарға. Итемен хәп хам хәпке баран хәр экономика. Құхағана дейін, например, бұ аспытсыларға, безналичный расчет туға гетамен ағынавар 5 түгілер дәді жандарғы, мағығындарғы. Басшы аңары болды, аңарыттан таққан әрір. Бейін біргінтан таққар, онтон
эквайрен брыгеннера баннер кычапат кычапытраден бара хуа где-то хүрбере брыгенге. Ол ата урок, например, бесинин хыланрат түген, кенер он түгүл агаяк качыналар этлер. Он тух абороттары, например, дюкускаге бес түгүл агаяк булады. Билген бес түгүл үрдәте, доходтары үрдәте брыгеннерин кычапаттыр. Олеген Олеген хорох предпринимателлер ол качыларын икки брыгенге лытиер. Ол, например, яха, например, энкелен бир тыгынчаны төлөйтүн магаңга, ол урбанит ичи качыттан икки брыгенин баңга берер. Олеген хорох урбаниттар туруруктарын багарбаттар ичи эквайрыңы. Очогуна эге, например, камнаскадан карточкага лагыт, ол магаңдан тиен түгөр атлахарык нагыт, хатан төлөйбөк, того, того дейтер, ол икки брыгенин балтараттын икки брыгенин баңга төлөн багарбат. Сөп, четине этери ай атын хос темаһы. Эти угарчыга аналы дахтына онна ме банкоматтан устуң ген. Хүбәле канады ди. Кейттен ул баккара ди. Кейттен ул баккара. Эти кейттен ул ген аны билген кутталланмы деп итти. Кутталланам. Мен хүбәлем эте улакан атылы оңор булакатна мастыгына изде улакан. Олар булакатна бартын чи. Олар булакатна бартын баанын бере бекири ханада. Онна бу манан бу передачанын туганан магын руководителдерге онна индивидуалдык предпринимателге хөвөлемете багалыста торговый токтун касагатын багалыста манан маныктерлеринен онна багалыста видеокамерадан үшөйди кайхын качы ханада. Бехолугун үшөй көмөк болот. Улата ол ити маныктерил онна ити камера деген Олох иддебиле боллади. Иддебиле онна. Билген уже иддебил оннук боллади. Иле холобор качыны атын кейттен ылбып болакытына хүбе бар. Үшедик херен каргын, таңагын, мастыканы масылына хаджарын. Оннук били приметалар үшедик үйдөн көрөн көрөн калалыкына. Кени кепсетерин, ким ататыгар бары. Ону эти бу эти же атылы хаанын эттин диен, качынан алар боллакытына баанын өйден сөп. Баанын өйтөеттер дэхана баанын тарычы бу качыны бербек келир боллади. Олейн бу кей болана карыс халлах болар. Онтон, же хаме элбэк кей итары итыта банкомат Албан качынылар дуғоқты ген? Бат, ылы хоқтақ. Россия банын ирдебілінен дуғ ба Россияға турак банкомат дүйт көміскел білені беребек келер. Олеген банкоматынан тақсы баттағаны, келбет тағаны. Банкоматқа ол албан качы келбет болағаны тақсы бат болағы дейді. Оның қачы тақсы бат. Сөп, оның болағаны түбәхек ұлысаттан оның анылымаң, Рынакка ме кейінне кейіға қатшы бұтарыттарымаң дейлер, сұрақ кейкелен баланы бұ мен бес тұйыншылаға қатшы маны бұтарыттан берері дейтіғаны. Хамы хөп кетен. Бұхи баланы өзі бөкі бітірі бұтарытты ұқпыт, оны ол алдымын қатшын тұтан қалық бұп болады. Оны оны білген оныққа кейірмен ген сөбе дейлер әбді. Оны әте мағаны әтені харпытын күрді бұл лупабын. Оны әйте маған әтелі бүтін күрдік бұл сұйып баратын лупаннан тұқтарын көрдік құны көстері біт албан қарчы болығаны дей? Лупа қарчыта отуд сау көбай, оны бұл бес түгін шағы түбәйі құт сау. Аны бұлланы қатчы бұл жыңнақ тұхымы еду дейін баңы барын көрдірер болық бұна қатчы түлі бінді? Оқ, әте отой түлі бүрі оқ. Келағыт, оның заявленияны сұрыян баран қарчығатын беребекілік қаттың төп. Оны ұсылу қалақтыр? Бар. Өңі бар. Сөп, онтын, оның офсыынан дағаны беге, әте маған аты ғыт қыз қолы бұрын үтіктен, қолы бұры атында кейіні көрдіқ бүтіне, бұ кейі қайдары, кейі орбалыр, кейі де етіқ бүтіне ме, үңсіоқтақ болақ бүтін. Хамы хеп кетам. Құлыры мен көрім барам мүкір бөтау болақ бұна бұ кейі баран халғы жылан ұру болады. Жылан ұру. Ну, оның күшбәлтелер бағалар әбіт. Өші туай тәрдәқіне түйері? Хо, бары, әйте әтағатты. Білген қас кейі хем бір, бұ Америкаға көрді қа, Америкаға кейі жоннор көшіліктарған ғамай күп-күрі қатшылақтыр. Олақ Сұғыл болғаны дейіп кеділі өп, оны барта карталар. Ол ең кенерге
Албун Напаттар дағаны, оны бәлерген дағаны үшіге дейбекен дағы. Бияға бұл қатшы хембир әлбөқтік тұтылыр. Қасылай, күчатыр, күчәнеге. Оны мен хана бар хембир үте Албун Напаттар қытын бағарба болы қытны. Бардың картағы тұту құтынады. Оны жонар, әйдөк жонар білелдер, бірері карта болып, қаста карта болықтақ. Например, интернет мағынтын атылағыр болақытына, тұспа карталақ болықтақ құт, ол оны, ол атылағы қытын бағырар хумағатын атылағын баран баран кәбе әғіт, оны қатшы ұйпаққыт тұғадетер хакердір дұтвықтарды онтыны меуырындықтарды. Білген боланы, Джон, анымандық қатшыны тұтан қалылықтарына, түбестіқтеріне қанна бараларын білбәді біт. Бейте опрос оңыран көрімміт, оны білі біт, ғиыты. Оны білген істе қайынар бастан. Қаған әміті албын қатшыны көлбі көтті, оқты. Үйе бір көлді. Анық түбестіпеті, опросты барынар өлім. Анта қанна қайығыды бағад анық түбестіғана? Ато қантан албыт кейбер, қайыр не Если столкнешься, ну, в полицию идти с этой банкнотой, с фальшивой. Наверное. Ну, банк, наверное, или в это, полицию, я не знаю. Не знаю, наверное, банк или правоохранительные органы. Джон Сюньюнен, банк, наверное, я говорю, что это полиция, да? 02. 02. 02, Риагет. Онна бұл Мияқал ғасқыманның қатшы түбесті дейін әті біт. Бәлір кілектір. Оны күтті үйрен кәлелілер, онна халғы үрелейділер. Онна маңнық әтелілер. Мен бұл Мия қатшыны тұтан қалылық бұна, Мияқай ол қатшымын кем төлі өғай дейілдер. Қатты қарай жіндегі ұйталылар, жондар. Кем вазместегін ғайын ұчылы әттіққ Возместительно, ргатей, уголовное судопроизводство было трудано. Гражданский исперек. В гражданском порядке исперек. Урбана, чуть он уже судан, уже доказан нано, быки уже суд приговора так стану уже на возмещение ущерба. Он ну керет тебя тетя. Ага. Сеп, себе бы питте. Себе бы питте. Ага. Сеп, то ти Сюда балтрами товарить. Туалет их пить надо. Хим туалет лиги? Опять я помарно только на не совсем в тему. Балтрами. Газ было надо. Эй, хабар? Ты не совсем в тему был, лагом дети. Эй, ох, да, не совсем в тему был. Ты нога умнук. Эй, я как ох, Бартей. Ах, тарбату гути. Как раз у балтрами не тягают. Ханна бывает, дыр. Эти хэп. Кортым тәйтші мағығынырға олақын. Тәйтті бітті. Сөйтігіл ханасы қайын. Оны ту беребі бітігі көрі сөйтігіл ханата бұд. Бұ маңнық албын қатшыны кейі қанны көстіңін өп тәйті біт. Онтың кейін бігей. Бұдырыңы бұйылғы жылыры ұлан анализтан көрдіқіна олақын бірағанек еннегер. Сөйтсүрген кәмегер. Мағынырға. Жоғыз мағынырға. Жоғыз мағынырға. Жоғыз мағынырға. Үрынықтарға, автозаправнышын станцияларға. Бартақ сал ұлыққан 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 Әйге тұханан сәріқті ақ болың ден, ұңырық бұтын бағарып, кәлер бен денеке көсі қадер.